Trais ons han els stuvü spettar sün quist mumaint. Trais ons esa stat quiet a Degen. Qui ingio chi ha lö il 36avel Open Air Lumnezia chi'd es finalmaing lantschà. Sì, va bien. Che es qua il böt? Quant, quantas, quantas minuts l'han? Ina minuta miez. Co guarda qui via? Io emprovel da tener cun cun ella, aber ella ha dapli disciplina che jeu, crei jeu. Te per in tschintg mai non es amo mai stat? Oh. Gute Musik hören, gute Leute treffen. Guder, ich bin leger. Genug trinken und Spass haben, würde ich sagen. Questa bella è open air, stata open air. Right far away to begin a new life. A new life, a new life, a new life. But the sheriff... Che dess tü per üna nota al public? Also il sistem svizzer chi vo tochen sis in de sis. Also per las quatter nus hain naturalmein tuttina aunc vain nus quitau oi insomma glieud davant tribuna, ins sto quitar cun tot, i sei baud, i sei gievgia. E perquai also yeah, in de sis plus, also propi yeah. Senza dubis. Grazie fetg! Open Air Lumnezia 2022 e nus lein anflar pertgei essas vus atgnamein enconuschents. Jau? Buca bia. Bein, io sun de Vrin. Io sai buca, bia gest la tuppa bucca. Jau sun enconuschents pervia da ballapei manegiau. Ja, ja sarà einfach mal cheu, sas? Cheu per guder il moment. Ich bin schneller auf der Stage, du musst dich einfach wieder sputen. Schau, ich schreibe so eine Tape, ich hab mal 42 Minuten, sag doch was. Mann, ich bin endlich wieder da. Ihr wollt Beef in dem Game, ich nur Sellerie-Salat. Achtung! Eins, zwei, eins, zwei, drei, vier! Habt ihr Degen ein bisschen vermisst? Ich kann mich gut erinnern an das erste Mal. Ist immer ist eines der grössten Open Air gewesen, wo wir dann zumal können spielen. Und haben irgendwie, ich glaube, am 4 oder 5 Uhr Nachmittag gespielt. So etwas. Und es sind schon so viele Leute da gekommen, uns zuhören und mitsingen. Also, das hat ganz einen speziellen Platz in unserem Herz, das Open Air Lumnezia. Hey Lukas. Il di aunc giuvens et ins sto era risguardar ils temas pli serius, sche gie che nus essen ad in open air, e pervi da quei vegnin nus a mirar tgei manegia la glieud davart quels temas che fatschentan propi il Grischun. Sorry. Der was wohl? Der Problemwolf ist in Graubünden, was können wir jetzt dagegen tun? Wer ist der Problemwolf? Es ist wirklich zu früh am Morgen für so Fragen, absolut. Say that you miss me, baby. Say that you want me all the time. Say, say that you love me, baby. L'ultim concert dels erois locals, dels pioniers del rap rumantsch, las Liricas Analas. Ed adesso nossa qua pro mai an il backstage Orange, Just, Flep e David. Sche vezzaivat tocco la glieud, ussa nus vezza sche bain mais do da la glieud, sche dodiva da glieud e sche zürs, che quist es ussa ussa es a fin. Ge, io crei schon, also co dat gnanc domondas, aber è semplamain quella energia che nus sentin nus schon co davos tier, da svein nezegiaus aunc quella igneda co Lumnezia, ja, co per nus ina honur et fo un super grond plaschair. Es ist Pinai! Sind ihr da? Alle Hände auf! Sick und Maus! Alle Hände! Se vegn senza fai beina conter la preit. Ina ligia meins se kifa vorbei. Wir voia vertrucken nus in terra. Mo con los reise ciao! Es gibt Kiste Frau, weiter ciao, ponderau. Yo, nus essen ina crew, ina storia, ina crew, un X per ina crew. Adina si su, vegniamo dina per ina, mo tuttina, essen sie eine Rap Maschina. Io so. sun aschi cuntent, jeu sun aschi cuntent che tut meu shit fa senn, che tut meu shit fa senn. Cun, cun nus, nus dain da busadas, pedin vus cun nus all'aria. Oga mucca fus, tu schliau, ben con nus pigliadas da cidiadas. Vias claras e comuna sus conscius a numerus fablas. Nus dain da busadas, pedin vus con nus all'aria. Oga mucca fus, tu schliau, ben con nus pigliadas da cidiadas. Vias claras e comuna sus conscius a numerus fablas. Nus dain da busadas.